Dilolostro YouTube channel. La hi le xigodini. Tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa Mampela. Hi bombisa ririmi reru. Xiyimbeleri Papa Rhulani wa n'wachapu na mucini wa vona Xiluva wa xibelani ve le ku yevuleni ka khale ka mininjere ya vona PhiLAni va kombisa leswaku hi nkarhi lowu va tirha na mininjere PhiLAni loko swi fika eka macheleni a swi tsotsomba kumbexani mininjere PhiLAni a va rhoba mali, laha va kombisaka leswaku sweswi va tirhaka na mininjere leyintshwa ku nga ntsako va hakeriwa kahle. Nkandziyiso wa kona hi lowu. Mali ya mina tsako u lava mali leku hi ya kaya ntsena no chepa petrol ntsena ena swi swi tsakisa yini hi ku ri loko vanhu va ni buka hi buka ndhawini yin'we ende ni tlhela ni mi byela ku ri yini ku ri ni buka laha nga bukiwa kona ka Xiluva mali ya yi kuma ka luya wa yi kuma ka mina ku na difference ya ku na difference a ni ku nyike hi tiva ni ku nyikisa vana manyiketa hi giga so se luya u vulavula ngopfu so i vulavula ngopfu ni nga na mali a nga na mali yepo tsako ni kombi kahle ngone te tsako pati swi ndlala that's why manager wa munhu to andlala problem u dya mali wena betsako antseli petrol ku ya kaya sweswi ende tsako wolfo tsako loko u na gigi wa byela a na hemba xilo na hemba 15,000 I love. Se mi ta va mi swi twile leswaku ri Xiluva wa xibelani na yena se u jikile a jikela mininjere PhiLAni. Hi xitalo Xiluva a kumeka karhi a yimelela mininjere PhiLAni, kambe laha ka nkandziyiso lowu mi ta mi swi twile leswaku ri se u jikile na yena u jikele mininjere PhiLAni u vula leswaku ri a nga hakeriwi mali ya ku ringanela. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Eka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana xandla. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. Laha ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Ga.